Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ibu Ida. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam baisukan bagi pendengar RRI Pro 4 Banjarmasin nang bahagia. Lawan ini dikawani lawan Ibu Novia Winda. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kada ketinggalan jua kawan kita nang saikung lagi nih, selalu dikawani lawan Acil Irus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Cil. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kaya apa nih habar pian sabarataan? Alhamdulillah sehat. Iya, baik. Baik, semoga selalu diberikan kesehatan, kesehatan, dan kebahagiaan bagi sabarataan. Amin. Nggih. Dan di Bapandiran baisukan hari ini, ini topik kita nih, apa nih, Bu, topik kita hari ini? Sastra lisan Datu Aling. Nah, sastra lisan Datu Aling. Maksudnya ini nah, kaya apa nih sastra lisan Datu Aling nih, Bu? Ulun pandirakan dulu latar belakangnya lah. Jadi menurut Koentjaraningrat itu ada tujuh unsur kebudayaan. Nah, sabutingnya itu adalah kesenian. Nah, jadi di dalam masyarakat Banjar kita mengenal sastra lisan. Iya. Nah, sastra lisan itu salah satunya itu adalah sastra lisan Datu Aling. Nah, Datu Aling ini berasal dari Tapin atau Kabupaten Rantau. Nah, Tapin ini terkenal bertabur dengan bubuhan datu atau ulama ya kalo, Bu Novia. Nah, akibatnya atau hubungannya itu lalu masyarakatnya itu sangat agamis karena ulama itu banyak nang lahir, badiam lawan ceramah di Kabupaten Rantau ini. Makanya ada jua keistimewaannya jua lawan anu Tapin nih. Inya disambat kota Serambi Mekah, iyalah, Bu Novia? Serambi Madinah, Bu. Oh, Serambi Madinah. Han, ya Kabupaten Banjar. Ya, Martapura lah. Iya. Jadi Serambi Madinah, kenapa jadi disambat Serambi Madinah, Bu Novia? Behigaan, Bu, Kabupaten Banjar, Serambi Mekah. Nah, Serambi Madinahnya ada di Kabupaten Rantau. Atau ada jua kah pengaruhnya dengan bentuk-bentuk bangunan lalu sambat Serambi Madinah tadi? Inggih. Jadi kalau bentuk-bentuk lainnya, kalau mengarah ke Madinah, mungkin ada mirip-miripnya. Kemudian nama lainnya Kabupaten Rantau ini, Kabupaten Tapin ini, beliau apa, kabupaten yang bertabur datu-datu. Jadi nah di situ banyak pahlawan-pahlawan yang dulu memperjuangkan kita untuk terbebas dari Belanda. Cuma generasi milenial ini banyak kada kenal, Bu lah. Iya. Ulun nih, Bu ai, han, lagi mulai kakanak tahunya Datu Sanggul. Nah, iya. Padahal banyak datu. Ada Datu Aling, ada Datu Panji kah? Nah, han, banyak kalo. Jadi hari ini nih kita menerangakan tentang Datu Aling ya kalo, Bu. Nah, jadi kalau misalnya nang ngaran sastra lisan itu, itu berbentuk uraian. Nah, jadi sastra lisan Datu Aling ini termasuk kisah-kisah datu. Nang kaya apa garang kisah-kisah datu nih? Kisah-kisah datu itu tuh kisah nang berhubungan lawan kepercayaan terhadap makhluk halus, kemudian penjelmaan terhadap arwah para datu yang penuh hidup dengan segala keistimewaan. Oh iya. Nya kita ada jua bisi datu ya kalo, tapi kada istimewa ya kalo. Jadi kalau mamanya nini itu datu ngarannya. Nah, tapi yang kita sambat Datu nang Aling ini tuh adalah inya karena banyak istimewanya. Oh iya, iya. Nah, ya kalo, Bu Novia Winda. Nggih, bujur. Jadi kalau yang nang ngarannya sastra lisan ini itu kalau menurut sastra Melayu itu ada memiliki keluarbiasaan, keunggulan, menakjubkan, mencengangkan, mengagumkan itu dilihat dari kelahiran tokohnya. Ya kalo, jadi kelahiran tokohnya itu misalnya Datu Aling ini bagaimana fisiknya, Bu? Nggih. Tampan kah, kuat, cerdas kah? Nggih. Ya kalo. Nggih. Nah, jadi itu termasuk apa, istimewa. Nggih. Kemudian juga sidin ini beisi kekuatan natural lah. Supernatural, Bu. Oh, natural lawan supernatural itu nang apa artinya bedanya? Kalau natural itu kekuatan alami, Bu. Kalau supernatural ini yang kada masuk di nalar manusia. Oh, kada masuk. Ada kelebihannya. Ada kelebihannya. Jadi mun ulun maangkat imbir itu natural aja leh. Natural aja. Apa adanya leh. Iya. Jadi ulun ini kada, deh, ulun berarti kada beisi kekuatan supernatural. Iya, kena kawa bakajian. Kawa belajar. Han kawa Cil Irus ai belajar lawan sidin deh. Oh, sidin ini urang anu, Bu ai, urang nang parak apa tuh, Bu, urang Astambul, Bu ai. Parak lawan kubah ya kalo, Bu. Iya, makam Datu Alampai. Nah, jadi jangan disapilihakan sidin ini ada kekuatan supernatural, belum pang lagi jar sidin lagi. Belum dikeluarkan lagi lah. Nggih. Jadi apa nang ngaran kekuatan itu tadi ya, kalau keistimewaan tadi itu memang sangat banyak. Jadi kita pandirakan hari ini. Sebenarnya kisah Datu Aling itu adakah, Bu, kisahnya nang sebenarnya toh? Ada, Bu ai. Jadi Datu Aling ini dasar bujur ada. Sidin ini orang Tapin. Bila kita ke arah Tapin, ada tulisan makam sidin di pinggir jalan. Tapi makamnya di dalam. Makamnya di Kalau makam Datu Sanggul itu di dalam jua kalo leh. Tapi di pinggir jalannya bagapura, Bu ai. Inggih, ada gapuranya. Tulisan Datu Sanggul lawan parak haja masuk ke dalam. Kalau Datu Aling ini masuknya lumayan jauh. Oh, berapa kilo ujar mulai pinggir tah? Lumayan, Bu ai, sekitar sejam mungkin. Inya ada beberapa jalur bisa menempuh makam sidin nih. Nah, kalau makam Datu Sanggul ini sudah lawas bangunannya, Bu ai. Ini parak aja di pinggir jalan. Pinggir jalan. Nah, kalau makam Datu Aling ini hanyar aja diresmikan Kabupaten Tapin menjadi salah satu makam cagar budaya, Bu. Cagar budaya. Nah, jadi dikelola oleh pemerintah Kabupaten Tapin. Nah, jadi itu termasuk tempat wisata religius lah. Inggih, termasuk, Bu ai. Nah, jadi biasanya kalau orang hanyar Datu Sanggul, wahini ada pulang Datu Aling tadi leh. Nah, kalau Datu Aling ini ulun kada ingat lah anunya, tempatnya itu apakah pernah berziarah ke sana atau kada, kada ingat ulun lah. Kalau ulun cuma ke Datu Sanggul. Oh, ulun kalau ke Datu Sanggul pernah, ke Datu Muning tadi pernah. Kalau ke Datu Muning tuh kita pakai kelotok, Bu ai. Inggih, pakai kelotok, Bu ai. Inggih. Nang pian komen, Bu, nang di status ulun waktu ulun berangkat ke Datu Muning, nang harinya kadap bakapal, jar pian kalau pina penelitian membawa maut, jar pian. Ah, penuh perjuangan lah. Jadi di Datu Muning tuh berarti ada jua sungainya di Rantau lah. Sungai, sungai halus, Bu ai. Jadi pakai kelotok kita. Jadi di Datu Muning tuh banyak kuburan-kuburan. Inggih, ada makam Datu Buaya. Jadi banyak makam. Apa tuh, anu, jurang babalambika kah itu banyak. Nah, ada jua nang babalambika lah, hai. Inggih. Kalau kisahnya apa istimewanya Ibu anu Novia Winda Datu Aling nih? Kalau Datu Aling nih, Bu ai, sidin ini tatuha adat. Jadi urang tuha di kampung. Kenapa jadi begelar datu? Datu itu bisa biasanya orang yang dituhaakan di masyarakat. Kemudian sidin yang meimami sembahyang. Kemudian di situ tuh sidin termasuk urang nang sugih, Bu ai. Jadi sidin ini banyak bisi kapal, saudagar kapal. Banyak bisi jukung lah, kapal. Inggih, Bu ai, bisi jukung. Kemudian sidin ini jua bisi kekuatan supernatural tadi. Jadi peninggalan sidin ini nang sampai wahini kawa kita lihat tuh ada parang bungkul. Oh, parang bungkul ini banyak, Bu ai, yang handak menyuntan karena bisi kekuatan gaib tadi. Inggih. Jadi tapi bila saban kali urang handak menyuntan, parang tuh, Bu ai, bergerak sorangan. Oh, kada. Jadi kada kawa lah. Kada kawa, Bu ai, sampai wahini parangnya masih ada lawan keluarga sidin. Kawa dilihat. Kawa dilihat, ulun sudah melihat, Bu ai, ada ulun bisi gambarnya parang bungkulnya. Inggih. Kemudian sidin tuh peninggalan lainnya salawar sidin, Bu ai. Nah, jadi salawar sidin tuh salawar handap itu jar kawa menyembuhakan orang penyakit gatalan nang diobati kaya apa aja kada mau ampih. Nah, minta lawan si apa mamakai salawar sidin tadi tuh anu baik, Bu ai. Jadi wahini pian salawarnya kada anu lagi, kada sempurna lagi karena saban kali urang datang nang tahu kisah nih menjumput kainnya, Bu ai. Oh, dirabit. Jadi kami semalam dirabit kalau dirabit sedikit, Bu ai, disanguakan. Ulun semalam ke sana disangui sidin jua kainnya. Supaya misalnya kaya gatal, jadi penyakit-penyakit apa tuh anu, Bu ai. Nang memang anu tuh, nang apa? Mun bagi nang percaya lawan nang memang apa kawa itu ngarannya kekuatan supernatural tadi. Iya. Jadi lah, nang pertama tadi Datu Aling ini memang dia memiliki ciri kepahlawanan lah. Nggih. Jadi nang pertama tadi sidin memiliki kekuatan prima. Nggih. Nah, jadi kekuatan prima sidin ini tadi pertama walaupun sidin jadi petani, Nggih. tapi sidin banyak beisi jar pian tadi kapal. Nggih, bujur. Kalau kita menyambatnya tuh leh jukung. Nggih. Nah, jadi sidin tuh urang paling sugih lah di Muning. Nggih, paling Nah, sugih. Paling sugih. Kemudian alim. Alim. Kemudian katuju membantu orang miskin. Nggih. Mbah itu sidin ini terkenal. Nggih. Kemudian terhormat. Nah, kemudian sidin gin memimpin pasukan perang. Nggih. Jadi sidin ini memang pahlawan ya kalo. Pahlawan, inggih. Jadi Bu ai, ketika itu waktu Belanda nih kisahnya mengepung kampung sidin. Jadi di kampung sidin tuh Bu ai, sekampungan itu cuma higa-higanya tuh bambu Bu ai. Inggih. Nah, sakalilingan, inggih. Nah, tapi ja setiap kali orang handak masuk ke situ tuh, apalagi Belanda kada kawa masuk. Peluru gin Bu ai kada kawa masuk. Anu tadi ada Kekuatan kajian kekuatan supranatural sidin. Tinggi Jadi tadi bilanya itu leh. Ada jar Bu ai peluru masuk tabulik. Kekuatan supernatural sidin tadi. Padahal sidin ja manawak mulai dalam tuh lawan batu aja. Inggih. Ujar sidin ni leh harat maatur strategi peperangan tadi lah. Bujur, inggih. Jadi sidin nang maatur peperangan di situ sekira menang. Jadi kisahnya orang-orang kampung di situ tuh Bu ai balum barataan bisa anu ilmu bela diri. Nah, Inggih. sidin Bu ai maajari. Jadi masih ada kepercayaan orang di situ waktu kami betakun. Di situ tuh Bu ai ada tujuh sumur. Jadi kada di lagu aja Bu ai ada tujuh sumur. Di situ ada jua tujuh sumur gasan bakajian ilmu kekebalan. Jadi bila pas malam Jumahat bulan pertama, ulun kada ingat bulannya, ada bulan-bulan tertentu. Ujar bulan 14 itu kayak apa? Kada paham pada 14 bulan apakah tanggal 14 itu kada paham ulun nih. Anu, hari ke-14. Oh, hari ke-14 bulan purnama. 15, nggih, bulan purnama. Anu ya, pada 14 bulan purnama malam Jumahat. Nggih. Nah, nang kayak itu jar ayatnya. Nggih. Kayak banyak jar nang bakajian di situ tuh Bu ai antri. Banyak banar nang umpat mandi, nang umpat apa. Jadi kada hiran kita bilanya urang Pahuluan ini banyak bisi ilmu taguh. Karena memang dasar belajar. Pian pang handak lah belajar taguh jua. Wan, ulun ni jangan Bu ai, kalau pina taguh dikiau ngalih. Ini anu dahulu kan zaman peperangan memang perlu taguh karena gawian memang beperang ya kalo. Nah, wahini ini pinanya kada ada beperang lagi kalo lah Bu Novia lah. Nang dibutuhkan memang taguh hati ya, kuat ya ala, kuat menghadapi ujian kehidupan. Nah, jadi yang pertama tadi kenapa Datu Aling ini istimewa ya? Dia ada citra kepahlawanannya itu tadi, yang pertama tadi memiliki kekuatan prima Bu Novia lah. Nggih. Nang kedua tadi dia memiliki kekuatan supranatural tinggi. Nggih. Nah, jadi istiqamah artinya orang ini alim banar. Nggih. Makanya jar Bu Novia tadi kekuatan supranaturalnya tadi ini ada beisi peninggalan sumur gaib yang tampak hanya pada 14 bulan purnama pada malam Jumahat. Nggih. Nah, jadi kada tiap hari kalau dilihat. Nah, ya kalo. Amun sumurnya tuh Bu ai di situ banyak aja pang yang betabuk. Nah, betabuk di sekelilingan makam tuh banyak aja. Cuma inya kayak yang tujuh buting itu kena yang pas bulan purnama tuh aja sumur nang mana nang handak dipakai. Oh. Jadi bila pian wahini ke sana, kawa aja malihat sumurnya. Handak babasuh muha, kalau pina supaya bungas kawa aja Bu ai. Nah, asa handak ka situ ulun Acil Irus ai. Kalau pina mati kapayuan kaina han. Sudah Bu ai umpat baudu ulun semalam di situ. Ah, enggak kalau kada bahabaran sidin nih. Kada bahabar. Beda sidin anu payu banar han. Bejualan nang payu sidin han. Jadi sumur itu tadi ujar dalamnya kada lebih sajangkal leh, tapi kawa maulah orang mandi beratus-ratus ikung. Nah, itu ngarannya kekuatan supranatural. Kalau Kayak bawai ading Hilda tuh. Nggih, kena kita ding lah tuh. Bawa jar sidin. Supaya inggih. Harus ada piduduknya dahulu. Lawan Ibu Novia. Gampang aja. Nang ngaran membawa ke situ. Nah, lalu kemampuan supranatural ini tadi karena sidin ini pemimpin perang, ujar prajuritnya itu beisi ilmu kebal lah. Nggih. Amun prajuritnya beisi ilmu kebal berarti pemimpinnya nang melajari ya kalo. Nggih, bujur, Bu. Dan lawan ujar leh Datu Aling ini kawa tulak bepindah dari waktu yang dari waktu yang sangat singkat ke tempat yang lain. Nggih. Ujar ke Makkah. Nggih. Kita rancak kalau mendengar orang tuh jar, Nggih. orangnya aja ada di sini, di Banjar aja. Sekalinya ada orang di Makkah. Nggih. Nah, dalam waktu nang kada jauh waktunya, berarti kan sidin itu tulak naik nang apa? Amun bepesawatnya ada 13 jam ya lah. Nah, itu ngarannya disebut dia memiliki kemampuan supranatural yang tinggi, bisa berpindah tempat dalam waktu yang sangat cepat. Jadi orang tuh nang kayak membalik telapak tangan. Inggih. Iya, kayak membalik telapak tangan sudah di situ, orang kira-kira beisi ilmu apa, meringankan tubuh kalau lah. Lawan jar sidin ni lah, ada beisi penolong yang datang tiba-tiba. Nggih. Nang ujar pian tadi, bendanya tadi parang bungkul. Nggih. Jadi bila ada rumah parang bungkul tuh, rumah sidin dibakar gin kada tabakar aja beneran lah. Kada, inggih. Jadi aman. Aman lah. Penjaga, Bu ai. Oh, itu penjaga ngarannya leh. Jadi parang tadi masih ada leh. Masih ada, Bu ai, sampai wahini. Jadi semalam kami batakun, anu, di pian simpan di rumah aja lah. Inggih, jar sidin. Rancak, Bu ai, kami ini handak diangkut maling, jar sidin. Tapi ja bilanya ada orang handak naik ke rumah nih, bagarak parang tuh. Iya. Inggih, inggih, bebuhan jahat apa aja, anu, parang tuh begarak membangunakan orang sarumahan. Kada jadi. Oh, istimewa banar. Anu, artinya parang bungkul tuh tetap handak diharagu lawan keluarga sidin ya kalau, Bu, kada diharagu urang. Kayak apa, Bu, bentuknya maka pian melihat leh? Inggih, Bu ai, panjang kayak tongkat. Oh, kayak tongkat leh. Tapi orang menyambatnya di situ parang bungkul. Jadi pian kasih tadi melihat aja leh. Inggih, melihat ulun jadi ke sana ke makamnya, batamu lawan penjaga makam, kemudian kami mendengar kisahnya, melihati sumurnya, imbah itu ke rumah keluarga sidin nang mengikuti parang bungkul, melihat salawar sidin tadi tuh, nang peninggalan sidin tuh, jadi masih anu, masih ada lawan keluarga. Jadi dasar apa? Dasar istimewa ya sidin lah ya kalau Datu Aling nih. Nah, wahini nang bubuhan generasi muda nih kada tapi tahu ya kalau. Jarang, Bu ai, tahu makamnya, ziarah, kada tahu kisahnya. Kada tahu kisahnya. Jadi ziarah itu umpatan dangar aja. Tapi latar belakangnya mengapa beliau ini istimewa, bahanu kada tahu ya kala. Nah, ini pentingnya membaca ya kala. Jadi sebujurnya, kalau kita apa, kalau kita ini orang Banjar itu sebenarnya, awalnya kita ini ada kerajaan Banjar ya kala. Kerajaan Banjar ini termasuk kerajaan Islam. Nah, jadi kerajaan Islam ini menguat sampai sekarang. Jadi itu tersebar ke beberapa kabupaten itu, mulai Martapura, Amuntai, Kandangan, itu religius ya, Bu, ya. Nah, kemudian sebenarnya sastra apa, sastra lisan Aling ini itu termasuk sastra lisan ya kalau, Bu. Nah, sastra lisan ini ujar kan berbentuk prosa, lain berbentuk puisi. Nya kan jadi berurai, berurai ceritanya. Nah, termasuk sastra lisan itu ada kisah-kisah kepahlawanan, ya kalau gitu kisah-kisah kepahlawanan itu menentang ketidakadilan. Nah, nang pernah ulun dengar tuh kisah kepahlawanan itu termasuk apa aja, Bu Nopiah? Kisah kepahlawanan ini ada Panji Utama leh. Yang melawan penjajah, ya, habis itunya jadi penolong di masyarakat. Ada Tutur Candi, Bu Aceh Irusai. Ada anak nang dibuang, ada Sei Pujung, wah, Pak Pujung kah? Nah, itu kisah kepahlawanan, ada jua mitos kisah ajaib. Nang kayak manusia menjelaskan menjadi binatang. Nah, nang kayak kucing handak belaki raja jar. Itu termasuk sastra lisan jua jar lah. Nggih, masuk. Ada jua kisah datu. Nah, kisah datu ini tadi kepercayaan terhadap makhluk halus, penjelmaan arwah para datu yang pernah hidup dengan keistimewaan. Jadi kalau kisah Datu Aling ini sebenarnya, apa, pernah hidup dengan segala keistimewaan. Kalau Datu Sanggul tuh orang apa, orang Tapin jua lah, Bu, lah. Nggih, orang Tapin jua, Bu ai. Nah, beliau itu termasuk pahlawan jua kah? Kalau yang kami teliti ini, inggih, sidin termasuk pahlawan jua, Bu ai. Jadi apa, Sidin ini anu banyak mengajarkan ke masyarakat tuh tauhid. Oh, tauhid. Nggih, jadi tulisan tangan sidin mulai dahulu sidin sekolah, sidin maajarakan ilmu agama lawan masyarakat itu masih ada lawan buyut sidin. Oh. Nah, jadi di makam sidin tuh kan masuk, nah itu di bagian muka aja sebelum kita ke makam itu ada rumah keluarga sidin. Oh. Nah, anu penjaga makamnya, nah di rumah penjaga makam tadi karena masih keluarga lawan sidin, sidin itu Bu ai yang mengikuti tulisan asli Datu Sanggul waktu sidin maajarakan agama Islam lawan murid-murid sidin. Nah, jadi sebelum ulun ke situ tuh ulun kada tahu bahwa Datu Sanggul ini ternyata maajari jua ilmu kekebalan. Sakalinya dikisahkan sidin, sidin ni Bu ai beisi sumur jua. Tapi sumur sidin tuh jauh pada kubur sidin jar. Ka darat ja sidin jauh, di situ ada sumurnya, lawan ada nang tukang mandii. Semalam sidin handak jua membawai kami ke sana, tapi kami kamagripan sudah. Jadi kami kada melihat anunya, kada melihat sumurnya, dan itu jar Bu ai mandinya ada malam tertentu jua mandi di situ, ilmu kekebalan jua. Oh, jadi mandi di sumur itu tadi bisa maulah kebal lah. Nggih. Heeh, jadi istimewanya bisa maulah kebal tadi lah, Bu lah. Jadi memang banyak lah bubuhan datu atau ulama yang dari Tapin ini. Kalau Acil Irus tadi mendengar Datu Muning kah, Bu? Nggih, nggih. Apa kisahnya jua Datu Muning, Bu? Ulun berziarah aja pang di situ, pernah sekali berziarah ke sana. Tapi rasanya kada ketemu lawan penunggu kuburnya itu, penunggu makamnya itu. Jadi kami tuh pakai kelotok kok, orang 15. Jadi dari mana mulai bakalotok tuh, Bu? Mulai perantau kah? Mulai mana? Mulai dari di situ ada kan tulisannya Datu Muning, jadi di rantau tadi. Hanyar naik kapal leh. Naik kelotok. Apalagi naik kapal. Heeh. Berarti anu banyak banar nang urang kada tahu ya kalo. Jadi ada Datu Muning, ada Datu Aling. Kita tuh lewat Margasari kan. Oh, lewat Margasari. Oh, Margasari memang ada sungai, Bu lah. Nggih. Kalau ulun rancak jua ka Margasari tuh. Biasanya jarah ka Datu Kabul. Nggih. Nah, pernah lah pian mendengar Datu Kabul, Bu? Nah, Datu Kabul tuh nyata anu ke Datu Muning tuh. Oh, kalau Datu Kabul itu ujar habar bila datang ke situ berdoa maka hajatnya kabul. Nah, ujar. Maka banyak Bu ai makam Datu Kabul nih. Tuh Datu Kabul nang di Rantau. Margasari. Di Margasari. Datu Kabul di Martapura ada jua Bu ai. Oh, heeh. Di Kabun Karet. Nah, ulun nang ka Datu Muning ni Bu ai pas banar ulun tulak ka situ, ulun betamu lawan penjaga makamnya. Han, sidin ni istimewa jua Bu ai, awak tetamu tarus. Ini Bu ai anu kisahnya sidin ini ada beisi apa ini ngarannya apa, sidin ada beisi kitab Bu ai, tapi kitabnya tuh halus saja, sebiji aja. Jadi anu kitab tuh dalam sebiji, sebiji ini ilmu kebaikan, sebuting ini kada. Jadi dirabutakan lawan murid sidin Bu ai. Jadi nang baik diambil murid nang baik, nang jahat diambil murid nang jahat. Jadi rami banar kisahnya basasahan handak marabutakan kitab sidin ini tadi Bu ai. Kitab Datu siapa tadi? Wan. Kitab Datu siapa itu tadi? Kitab Datu Muning Bu ai. Oh, kitab Datu Muning. Datu Muhammad Ilyas. Kenapa kah jadi begelar Datu Muning lah? Karena daerahnya tuh Muning Bu ai. Oh, iya. Jadi lebih mudah orang mengingatnya ya kalau Kisahnya jar sidin itu asalnya kadada makam di situ. Urang maharagu sawit. Pas urang handak perluasan gasan sawit, bilanya sampai di tanah itu jar Bu ai kada mau jalan. Sabarataan mesin nang apa aja bila sampai ke situ kada mau. Sakalinya sidin handak batampai. Handak batampai bahwa itu makam sidin. Nah, limbah itu sidin anu mamimpii termasuk pejabat kita nang ada di Banjar nih. Limbah sidin mamimpi itu minta ulahakan makam sidin yang sampai wahini tu nah Bu. Jadi limbah mamimpi salah satu pejabat kita, pejabat kita tadi tulak ke sana langsung maulahakan jar Bu ai. Rupanya sebelumnya kada ketahuan kalau lah kubur sidin tuh tadi. Dasar anu makam urang bahari itu kan anu aja, Bu, kayu aja. Kayu bacucuk biasa aja, sama Datu Kabul yang di Kabupaten Banjar tuh kayak itu jua, Bu. Tapi ini sudah di Bugar. Sudah renovasi, nggih, bagus sudah. Banyak anu bekeliling, Bu lah, makamnya banyak di situ. Bilanya ke situ tuh rasa wisata rami banar, nggih. Kerajaan Banjar ini ketika terjadi perebutan kekuasaan, ada nang handak jadi raja, maka ketika itu nang tapilih adalah Pangeran Tamjidillah. Nah, Pangeran Tamjidillah ini kenapa tapilih? Sidin ini, Bu, mendukung Belanda. Jadi bekerja sama lawan Belanda, akhirnya sidin ini terpilih jadi raja. Tapi seberataan urang di Kalimantan Selatan ini kada setuju lawan Pangeran Tamjidillah ini jadi raja karena selain inya antek-antek Belanda, lawan inya ini menyiksa, Bu, lawan masyarakat. Jadi bayar upeti itu masyarakat tuh larang. Oh. Ditagihinya karena inya membayar Belanda karena inya tadi jadi raja kan. Nah, akhirnya pecahlah Perang Banjar. Nah, Tambai Mekah nih yang di Kabupaten Banjar yang memimpinnya Pangeran Antasari. Inggih, kemudian nah kalau di Tapin yang memimpin peperangan ini Datu Aling. Datu Aling. Inggih. Jadi Datu Aling ini sidin bagian jua dari Kerajaan Banjar. Sidin nang mengawani Sultan Adam. Tapi karena sidin sudah tuha, akhirnya sidin bulik ke kampung aja. Nah, pas kejadian perang ini, pas sidin di kampung, sidin yang memimpin perang di rantau situ. Oh. Sidin panglima perangnya. Iya. Asalnya anu rantau ini kada termasuk nang dikira akan memberontak karena ranai aja nih. Anu bayar upeti lancar-lancar aja. Tenang. Sekalinya Datu Aling ini yang menyiapkan strategi handak melawan Sultan Tamjidillah lawan Belanda tadi tuh. Nah, jadi ada hubungannya antara Tambai Mekah tadi lawan Datu Aling. Nah, kayak itu kisahnya. Jadi ada jua pengkhianat leh. Nggih. Nang anu bekerja sama lawan Belanda. Nang itu Pangeran Tamjidillah tadi lah. Pangeran Tamjidillah tadi. Jadi memang sejarahnya itu ada apa, ibaratnya ada yang baik ya kalau, ada yang jua yang mungkin kurang baik kalau lah. Jadi banyak orang nang kada tapi tahu lawan apa kisah-kisah datu ini. Bahanu buhannya kisahnya tahu, ziarahnya aja. Karena ini kalau orang bahanu wisata religius, ke mana aja yuk jar. Lalu ke sini, ke sini, ke sini, tanpa tahu latar belakang dan kenapa datunya itu tadi istimewa. Nah, itunya pentingnya kita nih membaca ya kalau Bu Novia lah. Ya kalau Acil Irus umpat mendengarakan radio RRI Banjarmasin. Kita membaca garis besarnya kan, tahu istilahnya sedikit-sedikit. Nah, kayak ulun tadi, Bu, ulun kada tahu Datu Aling. Hanyar ini tahu nah pada sidin tuh. Kalau Novia Winda ini pakarnya sastra lisan wadah kami. Nah, jadi bilanya sastra lisan sidin berataan tahu. Samalam kan ulun padahi nang pertama tuh bahwa sastra lisan Banjar Hulu ini ada lebih 30 ya kalau Bu Novia. Nah, bagamatan kita tuh bautingan memandirakan supaya nang kada tahu jadi tahu ya kalau. Nah, bahanu gin orang banyak jua kada tahu ya kalau kenapa misalnya datu ini dianggap luar biasa. Nah, kan ada alasannya itu tadi kan. Jadi ada keunggulan misalnya kenapa seseorang itu misalnya dianggap istimewa ya kalau. Jadi misalnya tadi kan ada memiliki kekuatan supranatural ya kalau. Kemudian inya ada kehebatan, artinya bisa ada tokoh lain yang bisa menolong secara tiba-tiba. Nang kayak apa? Nang kayak parang bungko tadi kalau lah. Jadi itu ngarannya ada benda lain atau tokoh lain yang bisa datang membantu secara tiba-tiba. Nah, kemudian bisa berhubungan dengan makhluk yang lain. Itu nang kayak apa berhubungan dengan makhluk yang lain itu tadi lah. Oke, jadi misalnya ada ini kayak yang ulun bulikakan pulang yang ke pertanyaan tadi, Bu lah. Jadi kisahnya habis Perang Banjar nih pecah, Datu Aling ini kada wani jua memutusakan handak perang. Jadi sidin, Bu ai, betapa 9 hari 9 malam. Oh. Jadi dalam pertapaan sidin ini, ini dari hasil penelitian pada tahun 1899, anu ja, ada kata-katanya yang muncul. Aku sanang kamu sudah melakukan tapa, meminta negeri dan pagustian yang tetap. Jadi siapa nang memimpin perang nih? Jadi supaya sebelum acara perang tuh ya ada acara begandutan, Bu ai, di Tapin tuh. Bagandutan. Ih, bagandutan. Nah, Jadi itu bermusik, bernyanyi, berjoget ya lah. Inggih. Jadi inya dimasuki anu, Bu ai, dimasuki roh kisahnya. Nah, itu nang mengisahkan kena kayak apa strategi perangnya. Nah, jadi Kalau orang wahini bahari ngarannya kasurupan lain lah. Mun urang wahini menyambat mungkin kayak itu. Nah, ada urang ini dasar bujur ada ritualnya imbah betapa tadi, ya acara betapanya tadi acara bagandutan. Jadi sidin kada mau kesurupan. Inggih, anu sidin dimasuki urang ya lo, Bu. Nah, itu tuh. Itu ngarannya mampu berhubungan dengan makhluk lain. Jadi makhluk lain tuh bisa marasuki diri orang tadi. Jadi dalam sidin bagandutan itu dipadahakan bahwa harus bersatu jar lawan raja-raja gaib. Jadi harus bekerja sama lawan Pangeran Antasari. Nah, kena Pangeran Antasari kisahnya undang ke Muning memandirakan kayak apa strategi perang nih supaya melawan Belanda nih tadi. Jadi ada jua petunjuk itulah melalui makhluk gaib. Kada nang imbah misalnya kita nih ada perang, ada anu langsung kayak anu kada ada apa tanpa persiapan, ada ini kada, sidin mulai ada strateginya, apa jar urang tuh, badoa dulu kah nih, betapa sidin 9 hari 9 malam tadi hanyar dapat petunjuk. Itu tuh kalau menurut cerita tuh kisah nyata kalo, Bu lah. Kisah nyata, Bu ai, ini kisahnya. Jadi nih kalau nang ulun baca nih lah, jadi selain ulun datang ke situ wawancara lawan nang penunggu makam, ini dasar memang ada hasil penelitiannya, Bu ai, tahun 1899, dan meneliti ini nang banyak tuh dasar memang buhan Belanda kalo, Bu, bahari wadah kita nih nang banyak tahu kisah-kisahnya. Belanda nang menjajah kita. Inggih. Lawan bubuhannya itu nang mengumpulakan kisah-kisah nih ya kalo, Bu. Inggih. Mas sampai ribuan halaman lah. Bu ai, dari J.G. Meyer jar, Bu ai. Jadi dan Helius Samsudin. Nanti sebutakan ngarannya. Jadi di sini diakui jua bahwa sidin ini mempunyai kekuatan supranatural, menyembuhkan orang sakit, menghidupkan orang yang mati, dan membuat kebal senjata tadi tuh. Jadi biar sidin hendak dibunuh misalnya pakai pedang, pedangnya nang bengkok. Inggih. Taguh. Inggih, taguh urang tadi, inggih. Nya memang anu apa, masyarakat dahulu, ulama-ulamanya ini memang banyak sekali memiliki kelebihan. Bujur, Bu ai. Jadi kelebihan itu selain mereka memang orang yang istiqamah, taat beribadat, tapi juga apa yang seperti kata ibu tadi, taguh. Begitu taguh tuh kawa maubati orang garing. Memang sampai wahini ada aja jua ya kalo. Ada. Jadi tuan guru itu misalnya alim, kita bahana minta banyu, imbah itu kita misalnya minta doa. Nah kemudian juga inya bisa jua beisi kajian taguh, cuma kada baampai. Nggih. Kada baampai ya kalo, Bu. Sambunyi, Bu ai, sidin ini gin jadi ketahuan gara-gara perang tadi tuh. Misalnya kayak di Martapura tuh pian lah di dalam pagar misalnya. Banyak urang di sana bakajian kayak itu, tapi kada tahu kita guru siapa nang maajar. Amun bahari tuh urang perang tuh jar, Bu ai, kadada nang bukah nih di tanah. Urang bukah tuh di angin. Sungai Martapura tuh urang bajalan pakai batis saja. Amun wahini kan pakai teknologi nang kendaraan kawa di jalan, kawa jua di banyu. Amun urang bahari tarabang. Hei, ilmu meringankan tubuh, Bu ai, ngarannya ngitu. Heeh. Amun Acil Iros ni barat awak kada kawa ilmu meringankan tubuh. Kalau ulun ni saking ringannya ditiup angin. Ulun tinggalam, tinggalam bulat. Jadi kalau bula mun film-film itu kira-kira memang terinspirasi dari kisah nyata bubuhan datu tu tadi. Ada nang kawa bajalan atau bukah di atas banyu. Jadi urang lucut manawakan kalo leh karamput wara ja, padahal memang ada ya kalo, makanya itu tadi disebut memiliki kekuatan supranatural. Tapi nang positif. Bahanu nang kada baik itu memang ada jua kekuatan supranatural. Misalnya kawa manundukakan bebinian misalnya kalo lah. Iyalah, Bunda Pelinda ada kalo, iih. Pakai pirunduk ya lah. Pakai napa jar urang, bulu napa tuh? Bulu pirunduk, Bu. Oh, bulu pirunduk. Iya, bulu merinduk. Nah, ini ada ngarannya sidin, buluh tadi apa ngarannya? Tuan apa, Bu? Buluh merinduk kah? Iya. Di mana kulihan nang itu? Biasanya orang Urang supaya kasih sayang tuh laki bini, Bu lah. Orang Dayak kah jar rancak maminta ke situ, kawa jar lah. Nah, bujur kamu merinduk itu. Jadi nang kaya apa tuh? Kaya bulu tadi pang. Kaya bulu ayam itu nah. Jadi putih warnanya, Bu ai, diandak ke piring. Jadi dasar begarak. Ulun melihat ada videonya begarak, Bu ai, bulunya tadi. Tapi warnanya hirang pang bulunya tadinya, macam-macam kalau jual. Bulu ayam hirang bisa, Bu ai, ngitu. Oh, inya aturnya nang bulu merinduk tuh putih ah. Inya macam-macam, Bu ai, kalau lau kada tahu jua pang, ulun kada beisi lah gitu. Kajian apa, laki sayang aja. Oh, agak banar sidin nih. Jadi kada perlu bebuluh-buluh lagi lah. Nah, alami aja ya lo, Bu. Ya, jadi perlu kada sayang tuh perlu mencari lah, akaya. Memang kejadian kaya itu. Jadi ada nang dua laki bini sayang, tapi kuitan pada kuitan kada ketuju. Iya, ada jua nang maulah inggih, kekalahan. Inggih, lalu bakakalah-kalahan, tapi nang ada nang bini nih kada handak lapas pada laki, dicariakannya, Bu ai. Jadi nang laki nih tunduk banar. Kaya apakah inya? Bujur, ada ulun tetamu nih, handak pang ulun teliti kena, tapi balum sampai lagi waktunya. Ulun ada jua, Bu ai, melihat di kampung ulun tuh leh. Inggih. Jadi bedua laki bini tuh tadi, laki tunduk banar lawan bini. Jadi betatapas laki, ke pasar laki, bemasak laki. Bingung ulun tuh, kenapa bisa kawa kaya itu? Habis itu anaknya kawin pulang, anaknya binian. Inggih. Nang kaya itu jua lakinya, lakinya itu tadi tunduk jua lawan bini, berarti jua nih ada ilmunya. Inggih. Cuma ulun lihat tadi nang beisi ilmu tuh pina ngalih matinya. Pina garing lawas tuh nah, aja ulun dampaknya kan nang ini lalu kada wani ulun. Nah, kalau ham ada hubungannya, ulun nih kada tahu jua pang hen. Iih. Cuma kan itu tuh kira-kira amun anaknya kawa jua beisi anak, taturun ke anaknya ya kalau leh. Iih. Iih. Jadi iih, memang pada umumnya nang betetapas ya kalau nang bemasak itu ya kalau beberesi rumah biniannya han, itu nang laki, dan inya melakukannya itu dengan ikhlas ulun lihat. Pina happy-happy aja tuh, napa nang kada marga takutan. Nah, berarti ada sesuatu yang istimewa ya kalau lah, nah, nang kita kada tahu. Belajar bola membagus aja. Yang bagusnya aja kita ambilnya. Inggih. Kada terasa jua, Bu ai, soalnya 54 menit dah. Nah, sekalinya. Saking raminya kita membahas pedatuan hari ini. Nah, jadi pian kena ingatakan lah Ibu Novia Winda handak umpat mandi ke mana tadi lah ya kalau. Kalau di Kandangan ada jua pang mandi anu, apa, Talaga Bidadari. Nah, itu nyata kayak bidadari. Kalau tadi sumur apa ngarannya, Bu? Datu Aling lah. Sumur, Bu. Taga bulannya tuh bulan, tanggal 14 bulan purnama lah. Iya, bulan purnama. Weh, jadi malam Jumat. Nah, ingatakan dulu tanggalnya ya kalo. Jadi tiap bulan ada, cuma ada satu malam. Nggih, malam Jumat. Wani garang dulu datang ke situ malam Jumat. Inya hutan, Bu ai, sana. Hen, pian ke situ semalam siang kalo lah. Siang. Han, amun mamandangani caka malam takutan jua bisa. Kalau pina diambil urang halus ulun. Bisa jua kalau diambil urang halus lah, bila inya katuju lah barang. Ya, ngobrol kita. Nah, mungkin kesimpulannya dulu, Bu. Silakan Ibu Novia Winda. Jadi kisah datu-datu ini bagusnya memang selain kita ziarah ke makam sidin, berdoa di situ, kita tahu sejarahnya ya, Bu. Jadi kisah datu-datu ini sebagian dari salah satu sastra lisan. Nah, apalagi kisah datu-datu di wadah kita ini banyak. Jadi sabarataan kabupaten tuh beisi. Nah, jadi Kabupaten Tapin ini yang meresmikan dirinya sebagai apa, para datu di situ dasar banyak. Jadi nang kita tahu banyak, nang kada tahu banyak lagi. Jadi setiap makam itu inya pasti ada kisahnya. Cuma kita sahibar datang, sahibar tahu sadikit. Tapi bilanya kita baistilah kawa batakun, nang penjaga makam tuh, Bu ai, pasti tahu kisahnya. Makanya inya ditunjuk pemerintah, inya nang memelihara di situ. Jadi inya tahu kisahnya. Lawan bila ditakuni baistilah, Bu ai, dasar bujur lah pian batamu. Kadang ada malam-malam tertentu nang urang datang bakajian ke situ, handak batamu, ada nang tetamu dalam mimpi, ada nang bukah sorangan, ada nang bila nang salah-salah tuh timbul hilang sorangan aja pada di situ. Nya ada jua urang nang datang ke makam tuh pengen bakajian ilmu putih, ada jua. Jadi dari kita mendengarkan kisah nih, kita ambil nang baiknya bahwa datu ini selain dasar memang disebut datu itu nang jar Ibu Ida tadi lain mamanya nini lain. Lain. Jadi sidin ini memang tokoh agama, tokoh masyarakat. Kemudian sidin ini memang ketika itu memimpin perang melawan Belanda. Keistimewaannya luar biasa, Bu lah. Nggih. Jadi wajar aja kita tahu. Nggih. Kalau Ibu Ida? Kalau dari saya sendiri, saya menyarankan kepada pendengar ya, supaya ikut mengenal datu-datu dari Kalimantan Selatan ya. Karena mengenal itu kan, mengenal orang-orang istimewa itu akan memberi motivasi kita untuk menjadi lebih baik lagi. Nah. Iya, nah terima kasih jua gasan Ibu Ida, Ibu Novia jua, Acil Irus jua, jua bapandiran baisukan hari ini. Saking raminya kita pembahasan mengenai datu-datu nang ada di wadah kita lah. Ya. Lah, jelas, Bu lah. Semoga bapandiran baisukan ini dapat bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih jua gasan sahabat budaya seberataan sudah setia bersama kita di bapandiran baisukan hari ini. Kita pamit di bapandiran baisukan hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.